Atu dezenvolve talentu futsal iha rai-laran, Asosiasaun Futsal Timor-Leste planu sei realiza atividade jogu kompetisaun Kopa Futsal iha fulan Maiu tinan ne'e, hodi halo selesaun ba jogadores sira ne'ebé mak iha talentu di'ak, nune'e ba futuru Asosiasaun Futsal Timor-Leste bele halo preparasaun ba kompete iha jogu rejionál no nasionál sira. Prezidente Asosiasaun Futsal Timor-Leste, Antonino Júnior Guterres hateten, daudaun ne'e Asosiasaun Futsal Timor-Leste hahú anúnsiu ona ba públiku, atu nune'e klube sira komesa halo preparasaun molok partisipa iha jogu kompetisaun ne'e. Ita atu halo kopa, kopa, kopa. Depois de selesaun fila, ita halo kopa iha fulan Abríl to'o Maiu, ita halo kopa. Ita anúnsiu sai tiha ona, ita anúnsiu sai tiha ona, klube sira komesa treinu ona. Entaun ita mai aprezenta buat sira-ne'e ba federasaun mós ami aprezenta ona, mai MJDAC mós ami aprezenta ona, ita presiza servisu hamutuk di'ak ne'e, atu nune'e atividade sira bele la'o. Tanba ita-boot sira hatene katak AFTL ne'e asosiasaun ida non lukrativu ne'e, ami depende ba fundus prinsipál ne'e, ami depende ba federasaun ne'e. Maibé ita labele fó beban ne'ebé boot ba federasaun ne'e. Ita mós tenke boka an bele buka apoiu husi governu no husi patrosinadór sira. Tanba ne'e mak ohin ami hakbesik an mai señór ministru. Antonino Júnior Guterres afirma, Asosiasaun Futsal Timor-Leste iha posibilidade sei organiza mós jogu kompetisaun seluk, hanesan Liga Futsal no Praliga ba feto sira. Sin. Depois de kopa, ita kontinua ba iha liga. Liga sei hahú iha Maiu ou fim de Maio, fulan haat ba oin husi fim de Maio. Depois de hotu mak ita hanoin hela, hanoin hela atu halo Praliga ba feto. Depois ita anúnsiu, depois ita haree se iha entuziazmu husi alin feto sira, ou ema balu ke bele harii klube ba feto nian, depois sira mai rejistu, depois ita haree. Rekorda katak daudaun ne'e Asosiasaun Futsal hamutuk 24 maka hamahan an iha Asosiasaun Futsal Timor-Leste nia okos, no tuir planu Asosiasaun Futsal Timor-Leste mós sei habelar liután Akademia Futsal Juvenil ba munisípiu sira, hodi promove foin-sa'e sira ne'ebé iha talentu kona-ba futsal atu hatudu sira-nia talentu. David Gonçalves, GMN.